Nante Wena ntethe kasikhosi yena ke Untethe ungamkhuza uyalalela yena untethe ke naye Bayajayiva untethe lo sikhosi sikhosana ke naye For Telkom Transmission 4 Hebrew Morning Site in Santini. Why Carlton Center in Park Station? Dlala Dlala Ntete, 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 Dlala Dlala Sikhosi, Dlala Ntete, Dlala Dlala njalo Ntete, Dlala Ntete, Dlala Dlala Nkosiya, Dlala Ntete, oh Dlala Dlala noSikhosi, Dlala noSikhosi, Dlala thina singonte, Dlala Ntete, oh Dlala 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 Ntete, Dlala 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 Ntete, Dlala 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 noSikhosi, Dlala Ntete, oh Dlala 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 Ntete, Dlala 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 Ntete, Dlala Dlala noSikhosi, Dlala Ntete, Dlala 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 Ntete.